Nyob zoo hnub no peb koj tau ua peb qhov khoom coj los review. Lub koob no nws yog koob Discovery, koob Discovery nws pab tau fais li no, ci liab ci ntsuab, ci ntsuab, ci liab yog ntswj, ntswj pais lawm pem no. Nws pab tau cia li no. Qhov no ntswj siab qis, qhov no lauj siab xis, no laj nyab kas tuaj. Lub koob no nws yog koob BSA, koob BSA lub no nws pab tsis tau fais, nws yuav muaj ib tag caj dub dub nyob hauv plawv. Lub no nws yog thav carbon, thav carbon 0.5, lub no thav loj. Lub no yog thav alu, thav 0.42 lub no. Qhov no yog tus teem xub pwg thiab tus tes tuav rau tau lub npam rau poom xis. Qhov no yog xub yees, xub yees MC, xub yees MC. Qhov no yog khav koob, khav koob rau lub koom xub, koom xub, lub no yog koom xub loj. Qhov no yog lub vau, vau pab noj, vau loj. Qhov no yog mos txwv. Qhov no yog tus kav, tus no yog kav XZ, XZ 12 kiaus ntev 50 xees. Kav npawb ob no cov no kav hlau, tsis yog kav tooj. Keb xiam. Tus kav no nws yog kav thib kheb Hong Kong. Tus no yog kav npawb ob thiab ntev yog 50 xees, yog 12 kiaus na tus no. Qhov no yog phom, rab phom MC, thaum yuav pab koj tau nws yuav zoo na. Lub koob nws yog koob BSA, vau yog vau pab noj, vau loj. Lub thav yog thav alu, thav 0.42. Tus kav kuj kav XZ thiab, kav XZ, kav npawb ob, kav hlau. Rab no nws yog K2, K2. Thaum yuav pab koj tau nws yuav zoo no. Lub koob kuj yog koob BSA thiab. Lub koob BSA no khab naj nws yog 4 lub rau 14 khun rau 44. Ho yog koob Discovery yog 3 lub 12 khun rau 42. Vau nws kuj yog vau pab noj, vau loj. Thav yog thav carbon, thav 0.42 na, thav 0.5 lawm, yuam kev. Tus no yog kav XZ, kav npawb ob, ntev 50 xees, 12 kiaus na, kav hlau, tsis yog kav tooj. Thaum yuav pab koj tau nws yuav zoo li ob rab no, tsis tau pab koj nws yuav zoo li no. Nws yuav muaj khop xub li no na, khop xub li no, rau lub koom xub no. Yog tias leej twg ho xav tau phom cua no ho noog tau, nws yuav muaj kev pe thav rau nej tib si na.